Lia hirak ne'e hato'o husi portavós PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo Araújo, ba jornalista sira segunda ne'e iha Kuartél Jerál PNTL, Caicoli, Dili. Arnaldo hateten ema sira ne'ebé mak UPF kaptura ne'e mesak timoroan de'it, kompostu husi mane no feto. 21 to'o dia 24, 2021, sei halo kaptura ba ema ilegais ne'ebé maka tama husi fronteira tolu. Hanesan Oekusi, Covalima no Bobonaro. Hamutuk ema 30. Mane 17, feto 13. Ema sira-ne'e lokál hotu. Sira oras ne'e daudaun iha ona karantina munisípiu ida-idak nian. Portavós PNTL ne'e akresenta hafoin ema sira-ne'e kumpre tiha karantina durante loron 14, sei submete ba prosesu investigasaun. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.